La lluvia caía como lágrimas de un cielo furioso sobre Sevilla. Y yo, Debbie, corrí hacia la farmacia más cercana con el pecho ardiendo de fiebre y el corazón latiendo como un tambor flamenco desbocado. ¿Me das algo para este maldito resfriado que me está matando? Jadeé al entrar, empapado hasta los huesos. Y el hombre detrás del mostrador levantó la vista con ojos que me atravesaron como un puñal andaluz. En ese instante, supe que no era solo medicina lo que iba a curarme, sino un veneno dulce que me arrastraría al abismo del deseo prohibido. La farmacia olía a eucalipto y a secretos antiguos, como las bodegas ocultas bajo las casas de Triana. Sevilla, mi ciudad eterna, con sus patios floridos y sus balcones de hierro forjado, siempre había sido un laberinto de pasiones contenidas. Yo, Debbie, un profesor de literatura en la universidad, de 32 años, con el cabello castaño revuelto por el viento del Guadalquivir y una barba incipiente que ocultaba mis inseguridades, había llegado a esa tarde de noviembre huyendo de una gripe traicionera. Pero también, si soy honesto, de algo más profundo, el vacío que me dejaba mi última relación fallida. Un desastre con un turista italiano que prometió el paraíso y se fue con el primer tren a Madrid. José, el farmacéutico, era como sacado de un lienzo de Velázquez, alto, de piel oliva curtida por el sol sevillano, con ojos negros que brillaban como las aceitunas de un olivar en Huelva. Llevaba una bata blanca impecable. Pero sus manos, fuertes y callosas, delataban que no era solo un hombre de ciencia, sino de arte. Quizá tocaba la guitarra en las noches de feria. Toma esto, dijo con una voz ronca, como el rumor de las palmas en una saeta de Semana Santa, entregándome un paquete de pastillas envuelto en papel crujiente. Nuestros dedos se rozaron, y un escalofrío me recorrió la espina dorsal, más potente que cualquier fiebre. ¿Estás bien? Pareces un fantasma del Alcázar, bromeó él, inclinándose sobre el mostrador. Su sonrisa era un desafío, una invitación a confesar pecados que ni yo mismo me atrevía a nombrar. En Sevilla, donde el amor se declara con un cante hondo y se rompe con un silencio ensordecedor. Esa mirada fue mi primer tropiezo. Le conté de mi resfriado, de las clases agotadoras sobre Lorca y su homosexualidad velada, de cómo la ciudad me asfixiaba con su belleza opresiva. Él escuchó, asintiendo. Y de pronto, ven mañana. Te preparo un té de jengibre que te resucitará. Gratis. Por ser el primer cliente que me hace reír en semanas. No fui por el té. Fui por él. Al día siguiente, la farmacia estaba vacía, salvo por el aroma de hierbas secas y el tic-tac de un reloj antiguo. José me sirvió el té en una taza de cerámica pintada a mano, con motivos de azulejos nazaríes. Hablamos de todo, de las ferias de abril donde el rebujito nubla los sentidos, de las procesiones donde los nazarenos cargan cruces pesadas como culpas ajenas. Él me contó que era de un pueblo cerca de Córdoba, que había estudiado farmacia para escapar de un padre herrero que lo quería macho alfa, casado y con hijos. Pero aquí, en Sevilla, uno puede ser lo que es, ¿no? O al menos fingirlo bien. Esa fingida normalidad fue nuestro primer lazo. Empezamos a vernos después del cierre. Paseos por el parque de María Luisa, donde los pavos reales graznaban como almas en pena. Y él me tomaba la mano en la penumbra de los naranjos. Nuestros besos eran fuego, urgentes, con sabor a vino de Jerez y a humo de castañas asadas. José era un amante voraz, sus manos explorando mi cuerpo como si fuera un mapa del tesoro escondido en las catacumbas de la catedral. Eres mi duende, Debbie, murmuraba contra mi cuello.
Y yo me perdía en él, olvidando el mundo que nos juzgaba desde las sombras. Pero Sevilla no perdona los secretos. Una noche, en su pequeño apartamento en el barrio de Santa Cruz, con vistas a las callejuelas laberínticas donde judíos y cristianos una vez se amaron en silencio, José me confesó su carga. Tengo un hermano, Miguel, que es cura en la parroquia de San Salvador. Él no sabe nada de esto. Su voz se quebró como una guitarra mal afinada. Yo lo abracé, prometiendo lealtad eterna. Pero en mi interior, un nudo se formó. ¿Cuánto duraría esta burbuja? Mi familia, conservadora hasta la médula, con mi madre rezando rosarios por mi soltería voluntaria. Ya sospechaba. Y José, con su farmacia como escudo, cargaba con el peso de una doble vida. Las semanas se convirtieron en un torbellino de pasión. Hacíamos el amor en su cama deshecha, con las sábanas oliendo a lavanda del Guadalquivir. Y él me recitaba versos de Machado mientras sus dedos trazaban constelaciones en mi espalda. En Andalucía, el amor es un río caudaloso, te arrastra o te ahoga. Decía. Y yo reía, ignorando las corrientes subterráneas. Íbamos a tablaos de flamenco en Triana, donde el taconeo de las bailaoras parecía eco de nuestros corazones acelerados. Allí, una noche, bailamos juntos, yo torpe, el grácil como un torero, y el público aplaudió sin saber que aplaudía nuestro pecado dulce. Sin embargo, los primeros cracks aparecieron como fisuras en un azulejo. Una llamada de su hermano Miguel, José. La familia pregunta por ti. ¿Cuándo vendrás a casa? Él colgó con el rostro pálido. Y esa noche, su abrazo fue más posesivo, casi desesperado. Yo, en mi ingenuidad, lo atribuí al estrés. Pero el destino, ese cabrón sevillano disfrazado de saeta, tenía otros planes. En el calor sofocante de diciembre, Sevilla se vestía de luces navideñas. Pero para nosotros, era el preludio de la tormenta. José y yo habíamos tejido una red de momentos robados, desayunos en la campana con churros empapados en chocolate. Tardes en la plaza de España remando en barcas que nos aislaban del mundo. Te quiero, David, me dijo una mañana, mientras el sol filtraba a través de las persianas de su apartamento, pintando rayas doradas en su pecho desnudo. Esas palabras fueron mi bálsamo, pero también mi veneno, porque en ellas oí el eco de promesas rotas. Mi vida como profesor se entretejía con la suya de forma inevitable. En las clases sobre García Lorca, ahora citaba pasajes de Poeta en Nueva York con una pasión renovada, proyectando en el poeta andaluz nuestra propia lucha contra la homofobia velada de la España profunda. Mis alumnos, una mezcla de idealistas y cínicos, notaban el cambio. Profesor, parece que ha encontrado su musa, bromeó una chica de pelo rizado. Y yo me sonrojé, recordando cómo José me había despertado esa noche anterior, con besos que sabían a vino tinto y a futuro incierto. Pero los secretos, como las raíces de un olivo centenario, se enredan y asfixian. Una tarde, al entrar en la farmacia, encontré a José discutiendo acaloradamente por teléfono. No, Miguel, no voy a esa cena familiar. Tengo compromisos. Colgó de golpe. Y sus ojos, usualmente serenos como el Guadalquivir en calma, ardían de furia contenida. ¿Qué pasa?, pregunté, tocando su brazo. Él se apartó como si mi tacto quemara. Nada que te concierna,
Es familia. Esa distancia me dolió más que un bofetón en una riña de taberna. Esa noche. Intenté confrontarlo en su apartamento. Cenamos gazpacho frío y jamón ibérico. Pero el aire estaba cargado de reproches no dichos. José. ¿Me ocultas algo? ¿Es por mí? Él se levantó. Paseando como un león enjaulado por el salón adornado con carteles de la feria de abril. Es mi hermano. Quiere que me case con una prima lejana. Para continuar la línea. Como si fuéramos ganado en una dehesa. Su risa fue amarga. Y yo lo abracé. Pero sentí su rigidez. Como una muralla almohadillada. Al día siguiente. El primer golpe llegó envuelto en inocencia. Recibí un mensaje de un número desconocido, David. Soy Miguel. Hermano de José. Él me habló de ti. ¿Podemos charlar? Hay algo que debes saber. Mi corazón se aceleró como el repique de campanas en la Giralda. Acepté. Curioso y temeroso. Y nos encontramos en una cafetería cerca de la Maestranza. Donde el aroma a café solo se mezclaba con el del río cercano. Miguel era el opuesto de José, delgado. Con sotana impecable y ojos grises que juzgaban sin piedad. Mi hermano te admira mucho. Eres su amigo. La pausa fue un abismo. Pero él carga con un secreto que podría destruirlo todo. Me contó de la familia, un padre muerto prematuramente. Una madre devota que rezaba por la salvación de sus hijos pecadores. José, el mayor, había prometido cuidar de Miguel. Pero ahora, en su desvío, ponía en riesgo la herencia familiar, una finca en Córdoba que valía una fortuna. Él no te lo dirá. Pero está considerando venderla para empezar de cero contigo. ¿Estás dispuesto a eso? ¿A robarle su raíz? Sus palabras fueron dagas. Y yo salí de allí con el alma hecha trizas. Dudando de todo. ¿Era yo el ladrón en esta historia? ¿O solo un peón en un juego de lealtades sangrientas? Regresé a José con mentiras a flor de piel. Tu hermano es un santo. Dije. Besándolo para acallar mis dudas. Pero el veneno se filtraba. Nuestras noches se volvieron intensas. Casi violentas en su ternura, él me poseía con una urgencia que rayaba en la desesperación. Como si supiera que el tiempo se agotaba. No me dejes nunca. Susurraba. Y yo prometía. Pero en mi mente. Las palabras de Miguel resonaban como un lamento fúnebre. La Navidad se acercaba. Y Sevilla estallaba en belenes y villancicos. Invité a José a mi casa familiar en Nervión. Pero él declinó, demasiado pronto. En cambio, pasamos Nochebuena en un mesón escondido en el Arenal. Bebiendo manzanilla y bailando sevillanas torpes. Allí. Bajo las guirnaldas. Me propuso, huyamos después de Reyes. ¿A Barcelona? ¿O a Madrid? Empecemos de verdad. Mi corazón saltó. Pero el fantasma de Miguel me susurró, es una trampa. Él nunca dejará su tierra. El año nuevo trajo la primera traición aparente. Una mañana. Al revisar mi correo. Encontré una foto anónima, José. Abrazado a un hombre rubio en una fiesta. Con fechas que coincidían con una noche de trabajo que él me había contado. El rubio era un farmacéutico de Málaga. Según la nota adjunta, tu amante tiene gustos variados. El mundo se derrumbó. Corrí a la farmacia. Irrumpiendo como un toro en la plaza de toros. ¿Quién es él? ¿José? ¿Cuántos más hay? Él palideció. Negando con vehemencia. Es un viejo amigo,
Una foto de hace años. Pero la duda era una serpiente que se enroscaba en mi pecho. Esa pelea fue nuestra primera grieta profunda. Gritamos como en una zarzuela trágica. Platos volando. Puertas azotadas. Tú no confías en mí. Aulló él. Y yo repliqué, porque tu familia te tiene atado como un perro. Salía la lluvia. Vagando por las riberas del Guadalquivir, donde los barqueros cantaban bulerías melancólicas. En ese momento de soledad, odia Sevilla por su belleza cruel, por obligarnos a amar en las sombras. Enero en Sevilla es un puñal helado disfrazado de sol tímido. Y mi corazón era un campo de batalla donde la traición y el amor se disputaban cada palmo. Después de la pelea, José y yo nos separamos por una semana agonizante, mensajes no respondidos. Llamadas que caían en el vacío como lágrimas en el empedrado de la Alameda de Hércules. Yo me refugié en mis clases, diseccionando bodas de sangre de Lorca con un fervor que asustaba a mis alumnos. El amor es un cuchillo de dos filos, les dije. Y una chica al fondo anotó, profesor. ¿Está bien? No lo estaba. La foto del rubio me carcomía. Alimentada por las palabras de Miguel, ¿estás dispuesto a robarle su raíz? Él me buscó primero. Una noche, mientras corregía exámenes en mi piso modesto en el centro, con vistas a la Torre del Oro, sonó el timbre como un redoble de tambores. José estaba allí, empapado por una llovizna traidora, con una botella de fino en la mano y ojos rojos de insomnio. Perdóname. Debe. Esa foto es de una cena de farmacéuticos en Málaga. Hace 3 años. Él es gay. Sí. Pero solo un amigo. Te lo juro por la Virgen de la Macarena. Entró. Y nos abrazamos en el umbral, sollozando como niños perdidos en la feria. Esa noche, hicimos el amor con una dulzura reconstruida, susurrando promesas bajo las sábanas que olían a jazmín de su colonia. Pero la reconciliación fue frágil como un puente romano sobre el río. Miguel reapareció. Esta vez con una visita sorpresa a la farmacia. Yo estaba allí, fingiendo comprar aspirinas, cuando entró con su sotana ondeando como una bandera de intolerancia. Hermano, madre está enferma. Necesitamos hablar de la finca. José se tensó. Y yo me escabullí. Pero oí fragmentos, no la venderé por caprichos. ¿Caprichos? ¿Era yo un capricho? Esa noche confronté a José, tu hermano me ve como una amenaza. ¿Y tú? ¿Me ves como un error sevillano pasajero? Él se defendió con pasión, tú eres mi salvación. La finca es una cadena, contigo. Soy libre. El conflicto escaló en febrero, con el carnaval acercándose y sus disfraces de máscaras que ocultaban verdades. Decidimos ir juntos a la fiesta. Él como un torero. Yo como un banderillero, símbolos de nuestra danza peligrosa. En las calles de Triana. Entre chirigotas burlonas y el aroma a churros fritos. Bailamos hasta el amanecer. Pero en medio de la euforia, vi a Miguel observándonos desde una esquina, con una expresión que helaba la sangre, no ira, sino lástima. Al día siguiente, llegó la bomba. Una carta anónima, deslizada bajo mi puerta, extractos bancarios falsos. Supuestamente de José, mostrando transferencias a una cuenta en nombre del rubio de Málaga. Tu farmacéutico te engaña con dinero y con cuerpo. El pánico me invadió. Confronté a José en la farmacia, agitando los papeles como una bandera roja ante un toro. ¿Esto qué es? ¿Me usas para financiarte tus aventuras? Él leyó.
Y su rostro se contorsionó en horror. Falsificaciones. Alguien nos quiere separar. Sospechamos de Miguel. Pero sin pruebas. La semilla de la duda germinó en abismo. La traición real estalló en una noche de tormenta. Cuando la madre de José murió repentinamente de un infarto. Él corrió a Córdoba, dejándome solo en Sevilla con el eco de su vuelvo pronto. Pero no volvió solo. Regresó con Miguel a su lado. Y en el funeral, un velorio andaluz cargado de llantos y rosarios. Miguel me apartó: José ha decidido vender la finca. Pero no por ti. Por redimirse. Admite que esto, nosotros, fue un error. Un resfriado que se cura con penitencia. Devastado. Esperé a José en su apartamento. Cuando entró, exhausto, con el olor a incienso pegado a la piel, lo enfrenté. ¿Es verdad? Soy tu resfriado. ¿Y ahora tomas medicina para curarte? Él negó. Pero sus ojos traicionaban el agotamiento. Miguel miente. La finca la vendo para nosotros. Pero. Madre en su lecho de muerte me hizo jurar que me enderezaría. Fue un momento de debilidad. ¿Sus palabras fueron un latigazo, debilidad? ¿Nuestro amor era una flaqueza? La pelea fue épica. Un duelo de palabras afiladas como navajas en una juerga gitana. Me has mentido desde el principio. Grité. Y él replicó: tú nunca entenderás el peso de la sangre. Salí dando un portazo. Vagando por las calles donde las procesiones de Semana Santa ya se preparaban. Con pasos que resonaban como juicios finales. En ese abismo. Odié a José. A Miguel. A Sevilla por su hipocresía devota. Pero más. Me odié a mí por amar tan ciegamente. Días después. El cao trao irrumpió como un vendaval del estrecho. Recibí una llamada de José: ven a la farmacia. Ahora. Llegué para encontrar el lugar revuelto. Cajones abiertos. Y a José de rodillas. Rodeado de frascos rotos. Han entrado. Robaron los extractos falsos. Y dejaron esto. En su mano. Una nota: si no dejas a David. La finca arde. Tu hermano. Miguel. El traidor. Pero el giro fue peor. José confesó que había considerado el chantaje de su hermano para protegernos. Fingiendo romper conmigo temporalmente. Quería ahorrarte el dolor. Dijo. Y yo exploté: ¿protegerme? Me has destrozado. En ese momento de caos. Con la lluvia azotando las ventanas como lágrimas divinas. Lo abofeteé, no con fuerza. Pero lo suficiente para que el sonido reverberara como un trueno. Él no se defendió, solo lloró. Y yo con él. Te amo. Debe. Pero esta ciudad. Esta familia. ¿Nos mata? El clímax fue nuestra rendición mutua: decidimos enfrentar a Miguel juntos. Pero el precio sería alto. Marzo trajo a Sevilla el aroma de azahares en flor. Pero para nosotros. Era el perfume amargo de la redención. Después del allanamiento en la farmacia. José y yo nos unimos en una alianza frágil. Como dos olivos entrelazados contra el viento. Denunciamos a Miguel, pruebas en mano. Los extractos falsos llevaban su huella digital. Un descuido de cura arrogante. La policía. Con su burocracia lenta como un paso de misterio. Lo interrogó en la comisaría cerca de la plaza de armas. Fue por amor fraternal. Se defendió él. Con lágrimas que parecían saetas piadosas. Quería salvar a José de la perdición eterna. Sus palabras.
filtradas por la prensa local como un escándalo de tabloide. Nos convirtieron en chismes de café, el farmacéutico gay y su profesor amante. Contra el cura traidor. El juicio familiar fue peor que cualquier tribunal. En la finca de Córdoba. Bajo olivos centenarios que susurraban secretos al viento. Nos enfrentamos. Miguel. Arrodillado ante el altar improvisado de la madre difunta. Suplicó, José. Eres mi sangre. David es un extraño que te corrompe. Yo. De pie en el umbral. Con el sol poniente tiñendo todo de sangre inocente. Respondí, el amor no corrompe, la mentira sí. José. Dividido como España en sus guerras civiles. Eligió, te quiero. Hermano. Pero no a costa de mi alma. David es mi familia ahora. Vendió la finca, no toda. Solo lo suficiente para empezar de cero en Sevilla. Con una nueva farmacia en Triana. Lejos de sombras eclesiásticas. Pero la decisión fue un parto doloroso. Noches en vela donde José lloraba por su herencia perdida. Y yo lo consolaba con besos salados. Recordándole que el verdadero patrimonio es el corazón. En Andalucía. Perdemos para ganar. Le decía. Citando a un poeta olvidado. Y él sonreía. Frágil como un pétalo de azahar. La sociedad sevillana. Con su doble moral de procesiones y juergas. Nos escupió al principio, rumores en el mercado de la Encarnación. Miradas torcidas en la catedral. Pero también hubo aliados inesperados, una vecina de José. Viuda de un torero. Que nos regaló un jamón y dijo, el amor es como el vino, el bueno envejece bien. La primavera nos curó a su manera salvaje. Paseábamos por el Alcázar. Entre patios de naranjos donde los sultanes una vez amaron en secreto. Y José me pedía perdón por cada mentira con un roce de manos. Nuestro amor se profundizó. Ya no voraz sino sereno. Como el Guadalquivir en estío. Hicimos planes, un viaje a Granada. Para ver la Alhambra iluminada. Símbolo de amores prohibidos que perduraron. Y en una noche de luna llena. En las ruinas del Teatro Romano. Me arrodillé, no con anillo. Sino con una guitarra flamenca que él tanto amaba, y canté una solea torpe, por ti. Mi José. Cruzaría el infierno sevillano. El final no fue de cuento de hadas. Porque la vida en España no lo es. Miguel. Excomulgado por su propia iglesia por el escándalo. Se mudó a un convento en Extremadura. Enviando cartas de arrepentimiento que José leía en silencio. Lo perdono. Me dijo una vez. Pero no olvido. Yo. Con mi resfriado olvidado y el alma cicatrizada. Publiqué un ensayo sobre Lorca y el amor queer en la España franquista. Dedicándolo a él, para el farmacéutico que me dio más que medicina, la cura del coraje. Hoy. En el verano de 2025. Sevilla nos acoge como a hijos pródigos. Dirigimos la farmacia juntos, él con sus remedios. Yo con mis palabras. Y en las noches. Bailamos sevillanas en nuestro patio. Con el eco de la Giralda velando por nosotros. El amor. Ese río caudaloso. Nos arrastró. Nos ahogó un poco. Pero emergimos más fuertes. Porque en esta tierra de pasión y duelo. Amar es rebelarse. Y nosotros. David y José. Somos la rebelión más hermosa.